qablahum, yang tidak pernah diberi akan 5 perkara itu umat sebelum mereka. Jadi umat Nabi Musa, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Sulaiman, umat Nabi Daud kada dapat nang 5 macam nenek. Jadi nang 5 macam nang ini hanya khusus diberikan kepada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, khulufu famis shaim indallahi atyabu min rihil misik. Bau mulut orang yang puasa itu lebih harum di sisi Allah daripada minyak harum ambar kasturi. Misik itu yang paling harat minyak harum sudah di dunia nih, selain apa yang keluar daripada baginda Nabi. Nah, mengalahkan misik ini keharumannya hanya yang keluar daripada baginda Nabi, semacam peluh, keringat, bahkan apa yang keluar daripada baginda Nabi itu, misalnya air kecil, air besar, itu harum bahkan suci lah. Napa-napa yang keluar daripada baginda Nabi itu harum bahkan suci, apapun. Jadi setengah daripada kesempurnaan iman seorang mukmin bahwa dia mengiktikadkan apapun yang ada pada baginda Rasulullah itu suci, kadada kotor apalagi najis. Dan ini yang diiktikadkan oleh para sahabat sehingga mereka mencapai kesempurnaan iman. Nabi itu sidin bakami diminum oleh sahabat karena harum kami Nabi itu, dan suci air kecil Nabi itu, bahkan dapat manfaat daripada meminum air kecil Nabi itu. Ujar Nabi, kamu ada sedikit parut lagi salawasan sampai mati kada sedikit parut. Sahabat tuh bangkat baret nang kaya apa aja. Itu keyakinan sahabat tuh. Nabi besungo, kalau kita besungo itu darah kotor, tapi dari Nabi kada denang kotornya, apalagi najis. Lalu oleh sahabat nang menyongo nih diminumnya darah Nabi itu. Nah, seandainya najis haram, tapi karena kada najis Nabi ikrar, artinya membiarkan, mengakui itu. Tapi Nabi kada menyuruh bang, minumlah darahku, minumlah kamiku, kada Nabi. Tapi keyakinan buat sahabat bahwa apapun yang ada pada Nabi itu suci, mereka minum. Nabi membiarkan, Nabi ikrar, mengakui. Bahkan ujar Nabi, kada akan disentuh oleh api neraka orang yang darahnya bercampur dengan darahku. Jadi nang mengalahkan apa nang keluar dari tubuh Nabi keharumannya itu kadada. Paling harat harum sudah, paling harat Ummi Hani binti Abi Thalib. Ummi Hani itu waktu Nabi itu Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah. Ummi Hani ini bahasa populer Nabi kan. Ummi Hani ini anaknya Abu Thalib, kakak oleh Sayyidina Ali. Jadi Nabi masuk ke rumah sepupu nih, berebah tapaluh liir Nabi kaya nang butiran-butiran mutiara. Oleh Ummi Hani dikumpulkan Ummi Hani, peluh Nabi itu dibuat dalam botol.
jadi minyak harum nang paling harat sudah. Jadi umihan itu ada perlu minyak harum napa-napa lagi nang peluh Nabi itu bang di pusutakan harum luar biasa. Jadi nama ngalahkan misik ini nang keluar daripada tubuh baginda Nabi aja. Jadi bau mulut orang yang puasa lebih harum di sisi Allah daripada misik. Tapi di sisi Allah lah, di sisi manusia tetap aja bau. Karena itu menurut sebagian ahli fikih bahwa makruh hukumnya bersiwak. Makruh hukumnya bersiwak bagi orang yang puasa sesudah gelincir matahari, sesudah tengah hari. Karena itu bau mulut tuh bebauannya waktu itu dihilangkanlah dengan bersiwak. Maka bau mulutnya itu bernilai ibadah. Amun bersikat gigi hati-hati narai. Kalau sesudah imsak bersikat gigi, kalau nang udulnya, buihnya itu tetaguk, batal puasa. Hati-hati. Maksudnya kalau bersikat gigi lebih baik sebelum imsak. Kalau siang besukan mohon guring, kalau tetaguk kada sengaja aja, bujur kada sengaja, tapi dengan bersikat gigi itu membawa arah ke situ. Jadi yang pertama, bau mulut orang yang puasa itu lebih harum di sisi Allah daripada misik. Yang kedua, wa tastaghfiru lahumul hitan hatta yuftiru. Memintakan ampun bagi mereka orang yang puasa itu ikan-ikan hatta yuftiru sehingga berbuka mereka. Iwak-iwak toh. Memintakan ampun bagi orang yang puasa sampai buka. Karena itu kalau orang itulah mati bulan puasa, nang siang kah malam kah, itu dapat ampunan. Mati bulan puasa tuh dapat ampunan. Karena memintakan ampun itu bukan inya makhluk-makhluk Allah Ta'ala, sehingga ikan-ikan iwak-iwak nang simbanyakan itu nang di laut itu, nang di sungai mintakan ampun. Daripada banyaknya nang memintakan ampun tuh sampai disebut Nabi ikan iwak-iwak. Ada kisah iwak tuh banyak benar kalau. Jadi orang nang mati bulan puasa itu pasti ada kelebihan. Ada rahasia, ada sir antara inya lawan Allah. Nah, apakah amalannya nang orang kada tahu? Tapi kalau dicermati dasar ada tuh. Sidi orangnya kayak ini. Mun orangnya maksiat bang, katujuh maksiat, mati bulan puasa tuh antara dua. Pertama, orang tuh punya rahasia tadi. Nama Allah Ta'ala cinta lawan inya. Maka bila Allah Ta'ala cinta lawan seorang hamba, dosa itu kada dipandang lagi. Orang tuh cinta, nang kesalahan orang nang dicintai pasti diampuni. Nang kedua, bisa juga Allah Ta'ala muar benar orang itu. Nah, sehingga ketika inya hendak mati dicabut imannya. Nah, jadi begitu dicabut iman, inya kada lagi golongan orang beriman, kada lagi golongan umatnya Rasulullah, ini murtad sudah.
hendak mati, datang iblis misalnya mengakui ini, ikam bila hendak selamat umpati aku, jangan mengakui Muhammad sebagai nabi, belapas ikam daripada Islam, taihakan di hatinya, murtad sudah, mati. Biar hari Jumat, bulan puasa, hartan orang khutbah misalnya maknya garing di rumah misalnya, hartan bulan puasa, bulan Jumat pulang, ada gunanya. Orang kafir tuh mati hari Jumat bulan puasa, adalah gunanya? Ada. Tapi mun orang tuh beriman aja mati hari Jumat pasti dapat ampunan. Yang ketiga, wa yuzayyinullahu azza wa jalla kulla yaumin jannatah thumma yaqul yushiku ibadiyas salihun ayulqu anhumul mu'nah wa yasiru ilaik. Allah menghiasi setiap hari surganya. Allah menghiasi setiap hari surganya. Dan Allah berfirman, ujar Tuhan lawan surga, hampir-hampir hambaku nang saleh, nang puasa Ramadan itu bahwa dilemparkan kepada mereka beban, lalu mereka kembali ilaiki kepada engkau surga. Jadi pintu surga itu terbuka mulai artinya masuk Ramadan sampai akhir Ramadan, terbuka. Yang keempat, watusfadu fihi maradatu syayat. Makanya ngaji orang bepantinan tuh bahia hias maulah betutup terbuka kalau di wah ini orang bahias palamin itu malahan di halaman lagi, ada di pinggir jalan ya Allah. Dan nang masuk tuh nang diundang tuh siapa? Berataan orang beriman. Dalilnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hai orang-orang beriman, diwajibkan atas kalian puasa. Orang-orang beriman yang melaksanakan puasa selama Ramadan dapat undangan Allah. Nih surga bahias. Nih apa? Orang sibuk nih malaikat-malaikat mahias surga nih menyambut Ramadan nih, Bang. Menyambut roh-roh orang beriman. Nang cagaran nang artinya nang bedahulu dipanggil, bedahulu melihat surga. Nah hadir nih siapa anak bedahulu. Namun jemaah zikir ini kita alhamdulillah aja Bang, alhamdulillah ya, ada nang mati bulan Ramadan tuh imbah sembahyang isya kah ya lah, imbah sembahyang isya hendak tarawih meninggal maka bulan Ramadan, imbah sembahyang hendak tarawih. Ada nang mati bulan Ramadan tuh imbah berzikir la ilaha illallah mati. Men beberapa tahun ini bulan Ramadan pina maracap Bang. Pina maracap jemaah meninggal nang di sini sampai nang 12 13 sebulanan nih. Kematian tuh bukan ditakuti, karena kayak apa aja kita takutan mati pasti mati. Kita takutan mati ya pasti mati juga. Kita wani mati ya mati juga. Tinggal kayak apa kita menyiapkan mati sekiranya nyaman imbah mati itu. Yang keempat, watusfadu fihi maradatu syayatin. Dipasung pada bulan Ramadan itu syaitan-syaitan durjana. Syaitan-syaitan durjana. Lalu kenapa banyak orang yang maksiat selama Ramadan? Karena syaitan itu bujur dipasung, ini sudah melatih 11 bulan nafsu kita.
nafsu kita nang terbiasa maksiat nang ini, kada perlu lagi pelatihnya. Ibarat perang tanding tuh lah, kan Ramadan tuh bulan jihad, bulan bertanding sudah antara akal nang mengajak kepada taat, nafsu nang mengajak kepada maksiat. Nah, nafsu ini 11 bulan dilatih oleh syaitan sudah, oleh syaitan untuk melawan si akal. Jadi nangaran pelatih itu ada mau umpat bertandingnya lah. Pertandingan sepak bola tuh. Nah, pelatihnya si Ano, nang main anak buahnya aja, pelatihnya di belakang di pinggir lapangan aja. Ada mau pelatih umpat main juga. Jadi syaitan tuh bujur dipasung, si nafsu ini sudah terlatih maksiat. Nah, matinya bujur-bujur tuh bang, akal kita nang ini melawan bisikan nafsu nang menyuruh kita untuk maksiat itu. Amun dari syaitan lemah dengan kita puasa tuh, hendak napa bila dari syaitan misalnya yang artinya dipasung bisa mengirim sinyal juga karena masih ada kontak misalnya lawan syaitan, masih ada kontak tapi lama sinyalnya. Syaitan cuma melimparkan was-wasnya dalam kondisi terpasung. Dipasung di mana? Dipasung tuh di tempat mana pas masuk Ramadan, bukan di penjara khusus. Misalnya syaitan pas masuk Ramadan itu tak kena di kamar kita, dipasung di kamar kita. Jadinya kau mengirim sinyal-sinyal, tapi kalau kita puasa tuh lemah sinyal tuh. Nah, lalu tapi ada nafsu, nafsu ini nang mulai, walaupun kita puasa, ngaran si nafsu ini punya sifat mulai, tagihnya terus, padahal kita puasa nih kulir berjalan, tapi ngaran si nafsu, cakaikan berjalanan, cakaikan ke warung jablay, aja bisikinya macam-macam. Dihuasinya macam-macam. Nafsu nang mulai nang ini nang berat kita lawan. Amun kita kada besarah kepada Allah Subhanahu wa taala, kalah kita. Amun kita kada besarah lawan Tuhan. Kemudian yang kelima, wa yughfaru lahum fi akhir lailah. Diampuni bagi orang yang puasa pada akhir malam Ramadan. Kayak apalagi Allah taala tuh, kalau awal kita kada dapat keampunan, di pertengahan kita kada dapat keampunan, di akhir Ramadan kena kita diampuni Tuhan. Qila ya Rasulullah ahya lailatul qadar, apakah itu malam qadar? Qala, ujar Nabi, la kada, walakin tetapi al-amil, orang yang bekerja, innama yuwaffa ajruh, hanya saja dibayarkan upahnya idza qadha amalah, apabila dia menyelesaikan pekerjaannya. Jadi malam Ramadan itu malam nang mulia, mulai awal sampai akhir, apalagi ditambah dengan ada anugerah Tuhan yaitu disebut Lailatul Qadar, malam Qadar.